A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zauv ieqv mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm deic-bung oc. Yaac fih hnangv nyei zauv ieqv taux mbuo zuangx Iu-Mienh jiu-baang, dongh sienx Ziouv yiem camv norm deic-bung, camv norm jiu-baang, dongh ndo wuov maaih qangx duqv muangx mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih. Laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm leiz-baaix mbuo aengx nzuonx daaih gapv zunv buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Yie se Jiem En Fin-Saeng aengx nzuonx daaih caux mbuo buangh doic naaiv norm leiz-baaix. Hnamv nyei mienh muoz-doic mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo hnoi jiex hnoi. Maiv gunv mbuo zuqc buangh nyei, mbuo hiuv duqv gorngv maaih Tin-Hungh tengx mbuo caux mbuo yiem yaac orn mbuo nyei hnyouv bun mbuo maaih hnyouv qaqv yiem baamh gen nyei jauv aengx caux bun mbuo haih hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv. Weic naaiv ih hnoi mbuo doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo aengx caux jienv laanh orn laanh nyei hnyouv, aengx caux jienv nzuonx daaih hoqc hiuv mbuo Ging-Sou nyei waac yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih. Yie ganh se laengz zingh Tin-Hungh orqc, bun yie yiem naaiv maaih buonc caux jienv mbuo hoqc Ging-Sou yiem naaiv leiz-baaix maaih qangx fu-sux Tin-Hungh yiem naaiv dienx taaih, liuz maaih qangx taan Ging-Sou nyei waac. Mv zeiz taan weic mbuo dongh muangx nyei mienh hnangv orqc. Yie ganh mbenc nyei ziangh hoc, yie taan nyei ziangh hoc, yie ganh yaac haiz laengz zingh Tin-Hungh, yie ganh yaac duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv camv haic. Dongh mbuo mbenc nyei ziangh hoc, buatc Tin-Hungh za'gengh zoux gong yaac mbuoqc horngh haic yiem Ging-Sou nyei waac, bun mbuo aengx manc-manc bieqc hnyouv camv jienv faaux. Weic naaiv cingx daaih oix orn mbuo mienh muoz-doic nyei hnyouv orqc. Se gorngv mbuo doqc Ging-Sou, mbuo tov Tin-Hungh tengx mbuo haih mengh baeqc yaac bieqc hnyouv. Mbuo maiv haih hoqc hiuv duqv nzengc, yaac mbuo mv zeiz haih se dunh yunh nyei mienh mv baac dongh mbuo hoqc hiuv duqv daaih nyei, dongh mbuo bieqc hnyouv nyei, lomh nzoih oix dorh daaih longc yaac ei jienv zoux. Naaic se longx haic yaac za'gengh tengx duqv mbuo ganh nyei sienx fim yaac tengx duqv caux mbuo yiem nyei mienh fai mbuo ganh nyei hmuangv doic fai ni orqc, fai ndo wuov mbuo ganh nyei fu'jueiv fun-faqv, aengx jangv mingh taux mbuo yiem nyei buonv-deic jiu-baang dongh mbuo caux jienv liuc leiz Tin-Hungh nyei gong fai yiem zoux leiz-baaix wuov norm jiu-baang, aengx jangv mingh taux mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang yiem naaiv baamh gen orqc, yiem taux norm-norm guoqv nyei Iu-Mienh jiu-baang. Ndaangc mbuo oix bieqc taux Ging-Sou nyei waac, yie oix panh pei diqv dien taux jiex daaih nyei jauv orqc. Leiz-baaix hmz jiex daaih mbuo gorngv taux Gong-Zoh Sou orqc, se lamh setv mueiz naaiv buonv Gong-Zoh Sou taux 24 zaang aqv orqc. Liuz nor mbuo hiuv duqv gorngv taux Gong-Zoh setv mueiz nyei i ziex zaang naaiv mbuo buatc taux Tin-Hungh longc Baulo zoux Ziouv nyei gong, zunh Ziouv nyei kuv fienx mingh jomc lungh ndiev. Naaiv se benx da'faam ginc gorngv taux Gong-Zoh nyei qorng orqc. Da'yietv ginc se yiem Ye^lu^saa^lem zoux zorng-zengx, dongh Tin-Hungh longc Bide orqc benx gorn jiez gorn yiem Ye^lu^saa^lem. Da'yietv zaang mingh taux da'cietv zaang yietc da'betv naaic. Liuz yiem naaic mbuo buatc taux Filipv orqc, yiem da'betv zaang jiez gorn daaih mbuo mangc taux buatc ninh mbuo mv daan yiem ndau wuov Ye^lu^saa^lem aengx jangv mingh taux Saa^maa^lie aengx caux Yu^ndie. Liuz taux 13 zaang mbuo buatc ninh mbuo fungx haengh douh cuotv mingh zunh kuv fienx nyei daauh guanh haengh douh orqc, se maaih Baulo mbuo, Mbaa^naa^mbatc mbuo, aengx caux Ti^mo^te, Silaatv mbuo orqc. Deix haengh douh ninh mbuo cuotv mingh zoux Ziouv nyei gong, zunh Ziouv nyei kuv fienx orqc, mingh camv norm deic-bung, camv norm mungv, liuz liepc camv norm jiu-baang. Jiex daaih wuov norm leiz-baaix mbuo duqv gorngv taux Baulo zuqc ninh mbuo zorqv liuz, ninh mbuo ndau wuov domh jien fai domh sai mienh mbuo gox Baulo maaih i buo nyungc dongh ninh gox Baulo weic oix lorz Baulo nyei dorngc. Ninh mbuo gorngv da'yietv, Baulo se benx yietc dauh ceux zuangx mienh lunc, zoux bun zuangx mienh lunc maiv haih fai maiv muangx Lomaa baeng fai Lomaa hungh nyei hungh jaa nyei leiz. Da'nyeic daaih ninh mbuo gorngv Baulo se zoux bun zaangc Tin-Hungh nyei biauv maaih uix, weic bun Janx fai mv zeiz Yiutai Mienh bieqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv, zoux bun zaangc Tin-Hungh nyei biauv maaih uix. Naaiv se ninh mbuo gox Baulo nyei jauv. Liuz da'faam dongh ninh mbuo gox ninh gorngv Baulo se dorh mienh sienx dorngc fai sienx ganh diuh jauv dongh ninh mbuo heuc Naa^saa^letv wuov diuh jauv fai heuc Ziouv Yesu wuov bung. Wuov norm ziangh hoc ninh mbuo se benx Yu^ndaa nyei sienx fim. Naaiv deix buo nyungc dongh ninh mbuo gox jiex daaih mbuo duqv gorngv taux. Liuz mbuo buatc taux naaic deix zorng-zengx fai naaic deix gox nyei jauv se benx jaav nyei jauv. Weic naaiv taux 24 zaang da'ziepc mingh taux 23 yiemc se buatc taux Baulo jiez gorn porv mengh taux ninh zoux nyei naaic se hnangv haaix. Liuz ninh aengx longc qangx zoux zingh ginx bun Felikv zungx oc, bun hiuv taux zien kuv fienx se hnangv haaix. Weic naaiv ih hnoi bun mbuo lomh nzoih koi Ging-Sou yiem Gong-Zoh Sou 24 zaang. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, bun mbuo lomh nzoih koi oc. Gong-Zoh Sou 24 zaang yiem da'10 mingh taux 23 yiemc. Ndaauv diqv dien mbuo lomh nzoih caux jienv mangc. Se gorngv haaix dauh zoux jienv gong fai ni orqc, ndau wuov zouv jienv hnaangx fai ni, fai zaangv jienv cie fai ni orqc, fai mv mbienc koi Ging-Sou, yaac mv benx hnyouv oc. Mienh muoz-doic, mbuo se lomh nzoih longc hnyouv muangx orqc. Mv baac se gorngv haaix dauh mv norm ziangh hoc kungx nyei yiem jienv biauv zueiz jienv mv duqv zoux hnyouv gong nor orqc, gorngv maaih Ging-Sou mbienc nor, gunv zorqv Ging-Sou daaih caux jienv doqc mangc jienv mingh orqc. Liuz nor tov Tin-Hungh ganh tengx bun mbuo haih mengh baeqc yiem dongh mbuo doqc nyei Ging-Sou. Aengx gorngv nzunc yiem Gong-Zoh Sou 24 zaang da'10 mingh taux 23 yiemc oc. Ging-Sou gorngv, Felix Zungx uv mbuox Baulo gorngv, Baulo ziouc gorngv aqv. Ninh gorngv, Yie hiuv duqv meih yiem naaiv norm guoqv dunx sic duqv camv hnyangx aqv. Yie ziouc a'hneiv daaih meih naaiv gorngv yie nyei sic bun meih muangx. Yie mingh Ye^lu^saa^lem baaix Tin-Hungh se maiv gaengh jiex 12 hnoi. Naaiv meih ganh naaic duqv cuotv nyei. Gox yie naaiv deix mienh maiv buatc yie yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv nzaeng haaix nyungc jaax, yaac maiv buatc yie yiem haaix norm wuic dorngh fai zingh gu'nyuoz haaix ndau ceux lunc zuangx mienh. Ninh mbuo gox yie naaiv deix sic ninh mbuo lorz maiv duqv haaix nyungc zoux zorng-zengx bun cing za'gengh hnangv naaic. Baulo yaac nyiemc bun meih, yie ganh dongh ninh mbuo heuc jaav wuov diuh jauv, zaangc yie mbuo nyei ong-taaix nyei Tin-Hungh. Mv baac yie yaac sienx nzengc Mose nyei leiz-latc caux Tin-Hungh nyei zuangx douc waac mienh nyei sou. Yie yaac hnangv ninh mbuo nor kaux Tin-Hungh maaih lamh hnamv, weic zuqc yie yaac sienx maiv gunv kuv mienh fai orqv mienh, daic mingh mv baac aengx oix nangh daaih. Weic naaiv yie longc nzengc qaqv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien caux zuangx mienh nyei nza'hmien zanc-zanc longc ziepc zuoqv nyei laangh fim. Yie leih Ye^lu^saa^lem Zingh 10 hnyangx aqv. Nqa'haav aengx nzuonx mingh weic dorh deix nyaanh tengx caux yie juangc fingx nyei mienh, yaac dorh ga'naaiv mingh fongc horc bun Tin-Hungh. Ninh mbuo buatc yie yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv eix leiz saax liuz uix aqv. Wuov zanc maiv maaih mienh camv caux yie gapv zunv yiem. Yie yaac maiv ceux lunc. Mv baac maaih deix yiem Esie Saengv daaih nyei Yiutai Mienh. Se gorngv naaiv deix mienh maaih haaix nyungc sic oix gox yie, ninh mbuo zungv horpc zuqc daaih meih naaiv gox aqv. Maiv zeiz nor, ih zanc yiem naaiv nyei mienh buatc yie yiem gunv sic wuic wuov zanc, dorngc haaix nyungc ninh mbuo oix zuqc gorngv aqv. Se gorngv dorngc dongh naaiv nduqc nyungc hnangv, yie yiem ninh mbuo nyei nza'hmien wuov zanc yie heuc jienv gorngv, Yie ih hnoi yiem naaiv zuqc siemv zuiz se weic zuqc yie sienx mienh daic mingh, mv baac aengx haih nangh daaih. Felix Zungx hiuv duqv wuov diuh jauv muonc deix nyei, ziouc hitv njiec naaiv deix sic aengx gorngv, Zuov domh baeng-bieiv Li^sietv daaih taux, yie ziouc dunx meih nyei sic. Ninh yaac mbuox baeng-bieiv goux longx Baulo bun ninh mingh mingh daaih daaih deix, yaac maiv dungx laanh ninh nyei haaix dauh mienh, sueih ninh mbuo daaih liuc leiz deix ninh. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux tov Tin-Hungh tengx mbuo haih bieqc hnyouv naaiv yiemc Ging-Sou orqc. Yie mbuo hnaangx jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, ceng meih zoix hungh nyei Hungh, zoix ziouv nyei Ziouv, zeix lungh zeix ndau wuov dauh Tin-Hungh, puix duqv yie mbuo lungh ndiev maanc fingx mienh baaix yaac ceng yaac zaangc. Puix duqv yie mbuo Iu-Mienh taaih nyei Tin-Hungh, weic zuqc meih zeix yie mbuo Iu-Mienh daaih. Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Meih nyei hnamv yietc liuz maiv goiv yienc. Meih nyei Ging-Sou yietc liuz ziangh jienv yaac maaih qaqv maaih hatc maaz, haih goiv yienc hnyouv ngaengc nyei mienh, haih tengx dongh dingx laaih nyei mienh haih nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Maiv bieqc hnyouv nyei mienh haih mengh baeqc taux kuv fienx nyei jauv. O Ziouv aac, naaiv se Singx Lingh zoux nyei gong. Tov meih ih hnoi zoux gong yiem meih ganh nyei waac, bun muangx nyei mouz laanh mienh duqv haiz meih Ziouv caux ninh mbuo gorngv waac, bun ninh mbuo muangx dienx taaih nyei mienh muoz-doic, maiv gunv ninh mbuo yiem mbong, yiem ndeic, yiem biauv, zaangv jienv cie, fai zoux jienv gong, muangx Ging-Sou nyei waac fai muangx dienx taaih, bun ninh mbuo haiz Ziouv nyei qiex caux ninh mbuo gorngv waac, bun ninh mbuo hiuv duqv dingc Tin-Hungh heuc ninh mbuo. Tin-Hungh oix caux ninh mbuo jiu tong. Dongh maiv gaengh sienx nyei mienh muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx, bun ninh mbuo maiv ngaih goiv hnyouv sienx Yesu. Dongh sienx liuz nyei mienh bun ninh mbuo muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx, muangx haiz Ziouv nyei zien leiz, Ging-Sou nyei waac naaiv, bun ninh mbuo jorm hnyouv faaux daaih aengx souv jiez sin fu-sux Tin-Hungh, fai souv jiez sin gan longx Tin-Hungh. Dingx laaih nyei mienh muangx haiz Ziouv nyei qiex, muangx haiz Ging-Sou nyei waac, dorh ninh mbuo, ken ninh mbuo nzuonx daaih yangh horpc Tin-Hungh nyei jauv. O Ziouv aac, yie mbuo kaux bangc meih. Tov meih gunv jienv yie ganh, bun joux-joux waac dongh gorngv cuotv daaih za'gengh maaih Ziouv nyei qaqv, maaih Ziouv nyei hatc maaz, haih yungz duqv mienh nyei maengc, haih goiv duqv mienh nyei hnyouv, haih baeng mienh, haih tengx mienh, haih zorc mienh nyei maengc, haih benx waac tengx maiv maaih lamh hnamv nyei mienh maaih lamh hnamv, hnyouv mun nyei mienh duqv orn hnyouv, dingx laaih nyei mienh duqv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. O Ziouv aac, tov meih gunv jienv yaac dorh, yaac longc naaiv dienx taaih Ging-Sou nyei waac mingh taux norm-norm dorngx, norm-norm mungv, norm-norm laangz, bun mbuo Iu-Mienh duqv muangx haiz liuz goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo cingx daaih kaux meih, bangc meih, weic zuqc meih se dongh zeix lungh zeix ndau, zeix maanc muotc nyei Ziouv, zeix yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo lingh wuonh nyei Tin-Hungh. Weic naaiv ih hnoi yie mbuo tov fungx yie mbuo nyei maengc, hnyouv, lingh wuonh, ziangh hoc bun Ziouv ganh korv-lienh dorh jauv, dongh yie mbuo yiem naaiv longc nyei ziangh hoc, bun yie mbuo haih mengh baeqc Ziouv nyei zien leiz, bun yie mbuo haih mengh baeqc Ziouv nyei za'eix, liuz bun yie mbuo haih nanv jienv, ei jienv zoux. Yie mbuo laengz zingh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv yiemc Ging-Sou mbuo doqc liuz za'gengh orn duqv mbuo nyei hnyouv camv haic. Liuz mbuo yaac za'gengh buatc taux zien leiz yietc liuz maiv goiv yienc, dongh Tin-Hungh longc Tin-Hungh nyei douc waac mienh fiev daaih, yaac benx waac fai benx Ging-Sou nyei zien leiz, dongh haih tengx duqv mbuo nyei lingh wuonh, haih bun mbuo nyei hnyouv dongh namx nyei hnyouv haih jorm faaux daaih, bun mienh dongh dingx laaih nyei mienh fai leih go Tin-Hungh nyei mienh haih nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, dongh daic nyei lingh wuonh haih fingv jiez daaih, haih ziangh jienv, se kaux bangc Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv ih hnoi mienh muoz-doic oix yuoqc mbuo yietc zungv lomh nzoih daaih mangc Ging-Sou nyei waac, oix orn meih mbuo nyei hnyouv. Se gorngv ih hnoi mbuo haiz sienx Tin-Hungh daaih, haiz tuix bouc fai leih go Tin-Hungh, hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yie oix mbuox meih gorngv, se gorngv meih koi hnyouv meih muangx Ging-Sou nyei waac, meih nyei hnyouv ziouc duqv orn hnyouv, ziouc haih henv faaux daaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo gorngv nyei hoc-dauh se gorngv taux Baulo jaiv sin yaac zoux zingh ginx bun Felix zungx. Ninh duqv porv mengh jaiv sin taux mienh gox hoic ninh nyei jauv. Liuz ninh maiv daan hnangv naaic, ninh aengx longc qangx fai lorz qangx ziangh hoc dongh ninh maaih qiex tauv nyei ziangh hoc, doix jienv Felix zungx nyei nza'hmien zunh Ziouv nyei kuv fienx, gorngv mengh taux weic haaix diuc ninh nyei maengc fai ninh fu-sux nyei Tin-Hungh, ninh sienx nyei jauv se hnangv haaix, weic bun muangx nyei mienh maiv daan Felix zungx hnangv, mv baac yiem zuangx mienh nyei mbu'ndongx ga'hlen caux ninh mbuo yiem nyei ziangh hoc duqv muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx za'gengh hnangv haaix. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Baulo jiez gorn gorngv, da'yietv mbuo oix mangc taux Baulo hnangv haaix nor jaiv sin. Liuz da'nyeic mbuo oix gorngv taux Baulo hnangv haaix nor zoux zingh ginx. Liuz bun mbuo hiuv taux, liuz bun mbuo zuotc benx nyungc zeiv fai benx Ging-Sou nyei waac dongh orn mbuo nyei hnyouv, bun taux mbuo maaih lamh hnamv ei jienv Ging-Sou nyei waac. Baulo ninh jiez gorn jaiv sin yiem da'10 yiemc mingh taux 13 yiemc. Ninh jaiv sin da'yietv ninh gorngv yiem 11 yiemc ninh gorngv hnangv nor, Yie mingh Ye^lu^saa^lem baaix Tin-Hungh se maiv gaengh jiex 12 hnoi. Maaih mienh gox ninh gorngv ninh se ceux lunc Yiutai Mienh yiem Ye^lu^saa^lem Zingh. Weic naaiv mv baac ninh jaiv sin gorngv ninh zungv mingh Ye^lu^saa^lem Zingh maiv taux 12 hnoi, hnangv haaix nor haih ceux lunc zuangx mienh? Weic naaiv ninh mingh Ye^lu^saa^lem Zingh, ninh nyei mouz deic mv zeiz weic ceux lunc fai bun mienh bieqc hnyouv dorngc. Se gorngv mbuo nzuonx gorn mingh mangc taux Gong-Zoh 20 zaang, yiem 16 yiemc, yie oix doqc yiem naaiv Gong-Zoh 20 zaang 16 yiemc. Baulo dingc hnyouv maiv hitv E^fe^so Zingh, maiv oix yiem Esie Saengv lauh, haih gaanv duqv hingh nor, ninh oix mingh taux Ye^lu^saa^lem Zingh ndaangc siou siang-mbiauh nyei zipv. Siou siang-mbiauh nyei zipv se gorngv mbuo porv mengh ga'ndiev, ninh mbuo porv mengh se gorngv taux Pentecost nyei wuov norm hnoi, dongh ninh mbuo a'hneiv houc Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo maaih siang-mbiauh, siou siang-mbiauh nyei zipv, jangx taux Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv bun taux. Baulo dingc hnyouv ninh mbuo mingh Ye^lu^saa^lem Zingh se weic oix zaangc Tin-Hungh yiem wuov norm yinh fai yiem wuov norm siang-mbiauh zipv naaic zaangc Tin-Hungh. Liuz maiv daan hnangv naaic, yiem 17 yiemc Ging-Sou gorngv, Yie leih Ye^lu^saa^lem Zingh 10 hnyangx aqv, nqa'haav aengx nzuonx mingh. Weic haaix nyungc? Ninh nzuonx mingh weic dorh deix nyaanh tengx caux yie juangc fingx nyei mienh, yaac dorh ga'naaiv fongc horc bun Tin-Hungh. Weic naaiv ninh nzuonx Ye^lu^saa^lem Zingh weic zuqc maaih mienh fongc horc nyaanh, dongh zuangx jiu-baang yiem Maa^si^ndo^nie nyei zuangx jiu-baang buatc Ye^lu^saa^lem nyei Yiutai Mienh dongh sienx Yesu, ninh mbuo jomc ga'naanh qiemx zuqc zinh nyaanh, fai qiemx zuqc tengx, qiemx zuqc korv-lienh. Ninh mbuo cingx daaih dorh deix fongc horc nyaanh daaih tengx naaiv deix Giduc mienh, dongh sienx Yesu nyei Yiutai Mienh. Weic naaiv ninh dorh nyaanh weic fongc horc tengx naaiv deix sienx Yesu nyei mienh muoz. Ninh mv zeiz maaih mouz deic daaih weic oix ceux lunc Yiutai Mienh fai ceux lunc guoqv zaangc. O hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv ninh duqv porv mengh. Mv baac gox nyei mienh, ninh mbuo gox Baulo se hnangv haaix nor? Yiem 12 mingh taux 13 hnangv nor gorngv, Gox yie naaiv deix mienh maiv buatc yie yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv nzaeng haaix nyungc jaax, yaac maiv buatc yie yiem haaix norm wuic dorngh fai zingh gu'nyuoz ceux lunc zuangx mienh. Ninh mbuo hiuv duqv Baulo mv gunv yiem zingh gu'nyuoz fai yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv, maiv maaih yietc norm ziangh hoc dongh Baulo ceux lunc zuangx mienh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Baulo se benx dauh dongh gan Ziouv Tin-Hungh fai gan Ziouv Yesu, maiv haih ceux lunc sienx Ziouv nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv ih hnoi mbuo zoux nyei jauv, mbuo nyei mouz deic, mbuo oix fu-sux Tin-Hungh, oix taaih Tin-Hungh, hnamv gorx Tin-Hungh, dorh jienv nyaanh mingh fongc horc nyei nyaanh oix weic tengx mienh, mv baac zuqc mienh gorngv jaav zorng-zengx gox, O, m'dauh ga'naaiv la'guaih zoux, fai dauh naaic ninh daaih se weic oix duqv mengh dauh, dorh ceux lunc hnangv lorqc, oix mingh zoux wuov zoux naaiv. Se gorngv meih haiz hnangv naaic, meih hnangv haaix nor? Yie hnamv daaih maiv hungh hec bun taux mbuo, zeiz nyei saah? Bun mbuo nzunc baav ziex dauh tuix bouc guangc Tin-Hungh nyei gong weic zuqc mienh gorngv jaav zorng-zengx hoic, fai zuqc mienh bieqc hnyouv dorngc zoux bun maiv maaih hnyouv qaqv zoux Ziouv nyei gong. Baulo ganh yietc dauh dongh ninh hnamv haic Tin-Hungh. Ninh hiuv duqv gorngv maaih Yiutai Mienh maiv a'hneiv ninh nyei maengc, yaac hiuv duqv gorngv maaih jaav zorng-zengx, maaih camv dauh dongh oix lorz zorng-zengx gox waaic hoic ninh nyei maengc. Mv baac ninh hiuv duqv dingc gorngv ninh fu-sux Tin-Hungh. Ninh ziepc zuoqv nyei yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Ninh duqv porv mengh taux ninh zoux nyei jauv se hnangv haaix. Ih janx zuqc Singx Nzung Sou 37 zaang, se gorngv maaih Ging-Sou nor koi yaac duqv nyei oc. Singx Nzung Sou 37 zaang da'yietv mingh taux da'feix gorngv, Maiv dungx weic zoux orqv nyei mienh guaax hnyouv, yaac maiv dungx mueic jieqv zoux dorngc nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo hnangv miev nor siepv-siepv nyei nyaux mingh, yaac hnangv miev-maeng nor nqaai nzengc. Oix zuqc kaux Ziouv yaac zoux kuv sic, meih ziouc duqv baengh orn nyei yiem naaiv norm deic-bung. Oix zuqc a'hneiv lorz Ziouv nyei orn-lorqc, ninh ziouc ziux meih nyei hnyouv oix nyei ceix bun meih. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Ndaawitv fiev naaiv buonv Singx Nzung Sou, ninh hiuv duqv gorngv ninh buangh zuqc orqv nyei ziangh hoc maaih mienh zoux orqv hoic ninh, mv baac ninh yiem ninh nyei ziangh maengc, Saa^un hoic ninh nyei ziangh maengc, mv baac ninh hnangv nor maiv mueic jieqv orqv nyei jauv, ninh maiv zoux orqv winh nzuonx bun Saa^un. Mv baac ninh daaux nzuonx ninh gorngv maiv dungx weic zoux orqv nyei mienh guaax hnyouv, yaac maiv dungx mueic jieqv zoux dorngc nyei mienh. Ih jaax hnoi mbuo yiem naaiv baamh gen maaih ziex nzunc mbuo mueic jieqv zoux dorngc nyei mienh fai ninh mbuo zoux dorngc zoux maiv hnamv Tin-Hungh fai maiv lorz Tin-Hungh nyei za'eix mv baac buatc butv zoih faaux, fai mv hnamv Tin-Hungh fai hnamv baamh gen gauh camv, mv baac buatc ninh mbuo hnangv haaix nor, hnangv jangx kuh yiem kuh nyanc longx jienv faaux, mbuo haiz mueic jieqv. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv maiv dungx mueic jieqv. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo nyei mouz deic, mbuo nyei mbaeqc mv zeiz seix yiem naaiv baamh gen hnangv. Weic zuqc Tin-Hungh a'hneiv nyei, mbuo a'hneiv nyei mv zeiz yiem baamh gen nyei zinh zoih. Mv baac dongh mbuo a'hneiv nyei se tin-dorngh nyei njang-laangc, se yietc liuz nyei ziangh maengc yiem guaax tin-dorngh. Ging-Sou cingx daaih gorngv Ndaawitv cingx daaih orn I^saa^laa^en Mienh, mbuox I^saa^laa^en Mienh, mbuox ninh nyei baeqc fingx gorngv oix zuqc kaux Ziouv yaac zoux kuv sic. Maiv dungx namx zoux kuv sic nyei jauv. Maiv dungx namx, maiv gunv maaih mienh gox meih, hoic meih, dongh meih zoux kuv sic, maaih mienh bieqc hnyouv dorngc bun meih zoux nyei jauv. Se gorngv meih ziepc zuoqv zoux kuv sic bun Tin-Hungh a'hneiv, meih gunv jorm hnyouv nyei. Ging-Sou gorngv maiv dungx namx weic zoux kuv sic. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi meih nyei hnyouv namx weic zoux kuv sic fai? Meih zuqc souv jiez sin daaih nanv wuonv meih nyei sienx fim, mv dungx namx, kaux wuonv Ziouv Tin-Hungh, meih ziouc duqv baengh orn. Oix zuqc a'hneiv lorz Ziouv nyei orn-lorqc. Ging-Sou gorngv ninh ziouc ziux meih nyei hnyouv oix ceix bun meih. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv Ging-Sou nyei waac sienx duqv kaux duqv. Ging-Sou nyei waac se benx dongh Tin-Hungh yietc liuz maiv goiv yienc nyei Tin-Hungh gorngv nyei waac. Joux-joux za'gengh zoux ei jienv Ging-Sou nyei waac. Tin-Hungh gorngv liuz, Tin-Hungh ei jienv wuov zoux. Naaiv se mbuo nyei Tin-Hungh, dongh yietc liuz nyei Tin-Hungh, zeix lungh zeix ndau dorh I^saa^laa^en Mienh daaih taux Ndaawitv nyei ziangh hoc, yaac dorh Baulo daaih taux naaiv norm ziangh hoc, yaac dorh mbuo mienh muoz-doic Iu-Mienh daaih sienx Yesu taux ih hnoi, dorh mbuo dongh mbuo goiv hnyouv sienx Yesu taux ih hnoi mbuo caux souv jienv, taux ih hnoi mbuo caux sienx longx Tin-Hungh nyei jauv, taux ih hnoi mbuo maaih Iu-Mienh goiv hnyouv sienx jienv Yesu daaih. Naaiv dauh Tin-Hungh se yietc liuz maiv la'kuqv gorngv nyei waac. Yietc liuz oix ziepc zuoqv ei ninh laengz nyei waac. Ninh gorngv ninh ziouc ziux meih nyei hnyouv oix ceix fuqv bun meih. Meih hnangv naaic sienx nyei fai? Gorngv Tin-Hungh oix ceix fuqv bun meih nyei ziangh maengc. O hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv mbuo sienx gorngv Tin-Hungh oix ceix fuqv bun mbuo nyei ziangh maengc, weic naaiv mbuo mv zuqc namx hnyouv weic zuqc mbuo zuqc ging borqc fai mbuo zuqc mienh zoux jaav zorng-zengx, gorngv jaav zorng-zengx hoic mbuo. Hnamv nyei mienh muoz-doic, fih hnangv nyei, Baulo maiv namx hnyouv. Daaux nzuonx ninh lorz qangx weic zoux zingh ginx, lorz qangx dongh ninh zuqc mienh gox hoic ninh, jaav zorng-zengx hoic ninh, ninh aengx lorz qangx dongh naaiv norm ziangh hoc zunh kuv fienx, souv jiez sin daaih yiem Felix zungx nza'hmien, maiv gamh nziex weic zoux zorng-zengx, yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien zoux zingh ginx gorngv taux zien doz-leiz. Nzuonx daaih Gong-Zoh sou 24 zaang yiem 14 yiemc gorngv, Mv baac yie nyiemc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, meih nyiemc nyei fai gorngv meih se Giduc mienh? Meih nyiemc nyei fai meih gorngv meih se sienx Yesu nyei mienh? Meih nyiemc nyei fai gorngv meih za'gengh sienx Yesu, gan longx Tin-Hungh, gan yiem zuangx mienh mbu'ndongx, nyiemc yiem zuangx mienh mbu'ndongx, yiem meih zoux nyei gorngv gorngv meih nyiemc meih benx Giduc mienh? Meih hnangv Baulo nyei fai? Baulo ninh hiuv duqv dingc, ninh gaamv nyiemc gorngv ninh se Giduc mienh. Ninh gaamv nyiemc maiv gunv ninh hiuv duqv gorngv se gorngv ninh nyiemc nor oix zuqc dingc zuiz, se gorngv ninh nyiemc nor Felix haih daix haih hoic ninh nyei ziangh maengc. Mv baac ninh maiv gamh nziex weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh gunv jienv ninh nyei maengc. Mv zeiz Felix zungx, mv baac Tin-Hungh, weic zuqc nyei lingh wuonh, ninh nyei maengc se benx Tin-Hungh nyei. Weic naaiv se gorngv Tin-Hungh a'hneiv, ninh a'hneiv. Mv baac se gorngv Tin-Hungh maiv a'hneiv, maiv maaih haaix nyungc haih cuotv, maiv maaih haaix nyungc haih daaih hoic ninh nyei ziangh maengc. Weic naaiv ninh souv jiez sin, ninh doix jienv Felix zungx, ninh gorngv, Yie nyiemc, yie nyiemc bun meih. Yie sienx nyei gorngv yie ganh dongh ninh mbuo heuc jauv wuov diuh jauv. Yie nyiemc gorngv yie dongh naaiv. Yie sienx dongh ninh mbuo heuc jauv wuov diuh jauv. Yie nyiemc, yie sienx gorngv Ziouv Yesu Naa^saa^letv naaic se mbuo nyei Njoux Ziouv. Naaiv ninh laengz nyiemc weic zuqc maaih mienh gorngv mbuox ninh, ninh nyei jauv, ninh sienx diuh jauv naaic zoux bun mienh maaih doix-dekc. Mv baac ninh hiuv duqv gorngv naaiv se zien leiz. Ninh gaamv nyiemc weic zuqc ninh maiv haih maiv nyiemc Yesu yiem zuangx mienh mbu'ndongx fai yiem zoux hlo nyei mienh. Ninh nyiemc. Maiv daan nyiemc hnangv, ninh aengx porv mengh gorngv ninh sienx nzengc Mose nyei leiz-latc caux Tin-Hungh nyei zuangx douc waac nyei mienh nyei sou. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Mose nyei leiz-latc naaiv se weic Yiutai Mienh, ninh mbuo mouz dauh mienh ziouc hiuv yiem cuotv seix daaih faix nyei ziangh hoc hoqc hiuv taux naaiv deix jauv taux hlo daaih, mouz laanh mienh yaac hiuv. Weic naaiv ninh mbuo maaih leiz-latc, dongh Mose nyei leiz-latc gorngv taux zeix lungh zeix ndau nyei Tin-Hungh. Ninh yaac sienx hnangv naaic, ninh yaac gorngv taux zuangx douc waac mienh nyei sou se loz-ngaengc waac nyei buonv-buonv sou, dongh ninh yaac sienx. Ninh yaac aengx gorngv borqv mengh yiem 15 yiemc gorngv, Yie yaac hnangv ninh mbuo nor kaux Tin-Hungh maaih lamh hnamv, weic zuqc yie yaac sienx maiv gunv kuv mienh fai orqv mienh daic mingh mv baac aengx nangh daaih. Naaiv norm dorngx se longc jienv haic bun taux mbuo, weic zuqc orqv mienh fai kuv mienh, mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen oix zuqc daic. Liuz maaih hnoi oix zuqc nangh daaih yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, doix jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien bun Tin-Hungh dingc zuiz. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo mouz laanh mienh maiv gunv ih hnoi meih ndau wuov kuv mienh fai orqv mienh, maaih hnoi mbuo mouz laanh mienh oix zuqc daic, maaih hnoi mbuo oix zuqc aengx nangh daaih. Naaiv se benx kuv fienx weic zuqc Yesu nangh daaih weic bun mbuo maaih lamh hnamv. Weic naaiv sienx Yesu nyei mienh aengx nangh daaih. Sienx Yesu nyei mienh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, Tin-Hungh liuc leiz dorh mingh caux Tin-Hungh yiem guangc tin-dorngh. Mv sienx nyei mienh, orqv mienh, nangh daaih zuqc Tin-Hungh dingc zuiz, ei jienv ninh mbuo zoux nyei zuiz, liuz dorh ninh mbuo mingh deic nyuoqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Baulo zoux zorng-zengx fai zoux zingh ginx zunh kuv fienx hmien doix hmien nyiemc yiem Felix zungx nyei nza'hmien. Ninh maiv daan nyiemc hnangv, ninh gorngv yiem ziouc ninh longc nzengc qaqv weic zoux naaiv deix gong fu-sux Tin-Hungh fai zunh kuv fienx, youh jienv yietc norm mungv jiex norm mungv mingh, yietc norm laangz jiex norm laangz mingh. Naaiv se weic dongh naaiv norm gorn-baengx. Longc nzengc qaqv liuz maiv daan qaqv, ninh gorngv longc ziepc zuoqv nyei laangh fim. O hnamv nyei mienh muoz-doic, ziepc zuoqv nyei laangh fim se maaih haaix nyungc eix leiz? Ziepc zuoqv nyei laangh fim ei Ging-Sou porv mengh se maiv bun ndiqv zuqc ndorpc fai mbuo ganh nyei hnyouv dongh mbuo zoux liuz maiv maaih haaix nyungc gox mbuo gorngv mbuo zoux dorngc fai mv dorngc. Naaiv se ziepc zuoqv nyei laangh fim. Weic naaiv ninh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, ninh nyei hnyouv ninh duqv ei jienv Ging-Sou nyei waac, ninh duqv ei jienv Tin-Hungh heuc ninh zoux. Ninh nyei hnyouv mv duqv gox gorngv ninh zoux nyei se mv zeiz mv horpc, weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv dongh ninh longc nzengc qaqv zoux nyei gong, fai ninh longc nzengc sienx fim dongh ninh sienx naaiv se zeiz aqv. Ninh gorngv nyei jauv zien nyei. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo ziepc zuoqv nyei longc mbuo nyei laangh fim zoux nyei gong fai? Felix zungx fai sai mienh bieiv gox Baulo nyei mienh, ninh mbuo maiv duqv ziepc zuoqv nyei ei ninh mbuo nyei laangh fim zoux. Ninh mbuo zoux jaav zorng-zengx lorz orqv sic hoic Baulo. Mv baac Baulo ganh gorngv ninh ziepc zuoqv yiem ninh nyei laangh fim, maiv maaih haaix nyungc gox doix jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Ninh oix bun Felikv zungx yaac hiuv duqv gorngv Yesu se hnamv ninh. Mbuo nyei ziangh maengc ni, mbuo maiv hiuv duqv mouz laanh mienh buangh zuqc nyei jauv se hnangv haaix. Mv baac se gorngv mbuo goiv hnyouv sienx Yesu liuz, ih hnoi se gorngv mbuo zuqc buangh ging-borqc nyei ziangh hoc, ih hnoi mbuo zuqc buangh ndau wuov mienh lorz jaav zorng-zengx hoic mbuo nyei maengc, hnamv nyei mienh muoz-doic, tov Tin-Hungh bun meih maaih hnyouv qaqv. Baulo ninh maiv hnamv oix jauv win, daaux nzuonx ninh fungx ninh nyei jauv bun Tin-Hungh liuc leiz. Maaih mienh hoic mbuo weic mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv. Tov Tin-Hungh tengx mbuo mv dungx jauv win, mv baac daaux nzuonx mbuo daux gaux weic ninh mbuo, porv mengh taux mbuo zoux nyei jauv. Mbuo hiuv duqv gorngv yiem zuqc maiv duqv bungx nqoi nyei deic-bung, nzunc baav zoux hlo nyei mienh, ninh mbuo horpc zuqc tengx, horpc zuqc goux mbuo, mv baac daaux nzuonx ninh mbuo longc hatc maaz oix hoic oix gunv mbuo nyei maengc. Mv baac hnamv nyei mienh muoz-doic aac, tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo maaih cong-mengh, bun mbuo maaih hnyouv qaqv fai bun mbuo maaih za'eix, maaih ziangh hoc zoux zingh ginx hnangv Baulo yiem jienv Felikv zungx nyei nza'hmien. Ninh hiuv duqv dingc gorngv Tin-Hungh gunv ninh nyei maengc, mv zeiz Felikv zungx gunv ninh nyei maengc. Maiv gunv ninh mbuo ndoh jienv ninh, hoic jienv ninh, oix daix ninh haaix zanc yaac duqv, mv baac ninh maiv gamh nziex weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv ninh nyei maengc yiem Tin-Hungh nyei buoz-ndiev. Hnamv nyei mienh muoz-doic, tov Ziouv Tin-Hungh tengx meih, tengx yie ganh fih hnangv. Mbuo haih gaamv jienv, souv jienv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Maiv gunv mbuo mingh taux haaix, buangh zuqc haaix nyungc mienh caux haaix guanh mienh, bun mbuo gaamv duqv zoux zingh ginx, gaamv duqv biux mengh taux mbuo nyei sienx fim, gaamv duqv gorngv mbuo se Giduc mienh, gaamv duqv taan meih nyei kuv fienx bun taux yiem nitv fatv mbuo nyei mienh. Maiv gunv mbuo nyei nziaauc doic, maiv gunv mbuo nyei domh mienh maiv gaengh sienx Yesu, fai maiv gunv mbuo laangz zaangc mienh maiv gaengh sienx Yesu, fai maiv gunv mbuo yiem hoqc sou nyei dorngx fai zoux gong nyei dorngx, yiem biauv, yiem laangz, yiem mungv, tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo haih gorngv duqv mengh, gaamv maaih daamv hlo, zoux zorng-zengx, zoux zingh ginx, gorngv taux mbuo sienx nyei jauv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo za'gengh hnangv Baulo zuotc Yesu nyei nyungc, gan Ziouv Yesu mingh, zoux Yesu nyei sai-gorx, taan Yesu nyei kuv fienx. Maiv gunv maaih ziangh hoc, maiv maaih ziangh hoc, yaac mv jauv win, maiv gunv maaih mienh lorz jaav zorng-zengx hoic ninh. Mbuo hnamv taux mv deix yiem Ging-Sou, maaih haaix nyungc ih hnoi dongh Tin-Hungh mbuox meih, Tin-Hungh lengc jeiv nyei nuqv jienv caux meih gorngv waac, bun meih muangx haiz liuz, bun meih ei jienv zoux, ei jienv Tin-Hungh mbuox meih, heuc meih zoux, ziepc zuoqv nyei fu-sux Tin-Hungh, ziepc zuoqv nyei gan longx Tin-Hungh. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec meih Ziouv Tin-Hungh, meih za'gengh hnamv haic yie mbuo Iu-Mienh. Meih bun meih nyei douc waac mienh fiev daaih nyei Ging-Sou za'gengh longx haic. Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo tov meih Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh, bun yie mbuo haih maaih hnyouv qaqv, haih hingh jiex zuqc seix hnyouv nyei jauv, zuqc ging-borqc nyei jauv, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, fai zuqc mienh lorz jaav zorng-zengx hoic mbuo nyei maengc. Maiv gunv naaic deix jauv benx zien fai jaav, bun mbuo leih go Tin-Hungh, bun mbuo hnyouv namx. Mv baac ih hnoi, Ziouv aac, tov meih orn hnyouv, sung meih nyei buoz. Tov Singx Lingh zoux gong yiem dauh dauh ih hnoi dongh muangx haiz Ziouv nyei zien leiz, bun ninh mbuo nyei hnyouv duqv orn hnyouv haih souv jiez sin daaih. Haaix dauh dongh namx hnyouv leih go Tin-Hungh, weic zuqc orqv mienh gorngv nyei waac fai weic zuqc maiv sienx nyei mienh hoic nyei jauv, mv daan maiv sienx nyei mienh hnangv, mv baac nzunc baav sienx nyei mienh yaac haih caux bouc gorngv nyei waac haih zitc zuiz zuqc yie mbuo fai zitc zuiz zuqc laanh. Tov Singx Lingh bun yie mbuo maiv zorqv daaih yiem hnyouv hnamv, mv baac daaux nzuonx bun yie mbuo mangc dingc Tin-Hungh, bun yie mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnangv haaix nor ziepc zuoqv hnangv haaix. Liuz Ziouv aac, korv-lienh yie mbuo mienh muoz-doic, bun yie mbuo daamv hlo nyei gaamv duqv zunh Ziouv nyei kuv fienx, zoux Ziouv nyei zien sai-gorx, haih zoux zingh ginx, doix jienv zoux hlo nyei mienh. Mv zuqc nyaiv yaac mv zuqc gamh nziex oix zuqc bingx, mv baac daaux nzuonx gorngv dingc gorngv mengh taux weic haaix diuc mbuo sienx kaux Ziouv Yesu, weic bun maiv sienx nyei mienh mengh baeqc taux mbuo nyei sienx fim. Liuz mbuo duqv zoux zingh ginx, zoux zorng-zengx, gorngv nzengc Tin-Hungh nyei zien doz-leiz. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc, bun mbuo aengx buangh jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc se nzengc aqv. Tov Ziouv caux dongh yiem baengh orn nyei oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.